Les Hollandais. Curieux et singulier pays, dit le voyageur qui passe seulement. Pays de moulins à vent et des bateaux, des tulipes et de la propreté. Mais il y a aussi autre chose, et l'histoire même montre dans les Hollandais des travailleurs héroïques, des hommes dévoués à leur patrie, à la liberté. Ils ont résisté à la mer et à Louis XIV. Et quand ils eurent à choisir entre leurs ennemis, ils choisirent la mer et submergèrent leur pays plutôt que de le laisser prendre. La Hollande ou Néderlande, dont nous traduisons le nom par Pays-Bas, est très plate et très basse, même en certaines parties plus basse que le niveau des eaux marines. Depuis des siècles et des siècles, la grande guerre, est entre les Hollandais et la mer. À qui aura la terre? Celle-ci a vaincu parfois, alors ce furent d'effroyables inondations noyant des régions entières avec des villes, des centaines de villages et des habitants par milliers, comme celle qui, en quelques heures de tempête, a mangé du pays un terrible morceau, fait au milieu de la plus riche contrée un trou énorme et créé la Zuidzee. Mais l'homme se défend avec des digues, des fascines, choses curieuses, des clayonnages. Il brise les lames et arrête la mer, qui est pourtant la mer du Nord très colère, et ayant de très fortes marées. Peu à peu, avec patience, il lui reprend le sol. Dans ce pays, on dessèche non seulement des étangs et des marais, mais des lacs fort vastes que l'on transforme en culture. S'il le faut, on fera boire aux pompes toute l'eau du lac. Or, le terrain mis à sec, l'eau revient, filtre en dessous, les pluies s'accumulent et, ne pouvant s'écouler, il faut continuer de pomper et sans cesse. C'est à cela que servent les milliers de moulins à vent, si bizarres d'aspect, plantés le long des digues. Toute l'immense plaine est coupée de canaux. C'est là qu'on voit en effet, étrange à l'œil, au milieu des prairies plates, à perte de vue à travers les troupeaux qui errent, passer et repasser la multitude des voiles qui vont et viennent, se croisent. On n'aperçoit pas l'eau du canal, cachée par les roseaux des berges, et au milieu des villes et des villages, le long des rues, entre les maisons, on voit circuler les bateaux, de distance en distance. Des ponts de bois, ingénieusement suspendus, se lèvent pour les laisser passer. Dans un pays à demi recouvert d'eau dormante, la propreté est une condition de vie. Mais en Hollande, elle est poussée à l'excès. Figurez-vous des villages où les rues carrelées sont lavées et frottées, comme chez nous le parquet, où les façades des maisons en briques rouges peintes de couleurs vives sont lavées aussi à chaque instant. À l'intérieur des habitations, la propreté est déjà un luxe. Tout brille, tout reluit, meubles, vaisselle, ustensiles, planchers. Même dans les plus pauvres cabanes de pêcheurs ou des paysans, une éclatante netteté ressemble à la richesse.